What's the weather like? It's cloudy but it's not raining. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond dydy ddim yn bwrw glaw. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond dydy ddim yn bwrw glaw. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond dydy ddim yn bwrw glaw. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. May I see the car now? Yes, of course. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? When will you be available next? Pryd byddi di ar gael nesaf? Pryd byddi di ar gael nesaf? Pryd byddi di ar gael nesaf? Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Will there be money in the box? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? I'll be tired. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. He is in my car, or, it is in my car. Mae o'n 'y nghar i. Mae o'n 'y nghar i. Mae o'n 'y nghar i. You have enough money to pay. Mae gen ti ddigon o bres i dalu? Mae gen ti ddigon o bres i dalu? Mae gen ti ddigon o bres i dalu? Whose car is blocking the street? Max's car. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Must you, or, must we, or, must I, or, does one have to? Yes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. Be careful outside, the road is slippery. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. When were you recorded? Last year. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? What have you promised her? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? Why won't you phone 'em to explain? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? Pam na nei di ffonio nhw i esbonio? It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Give me a bell when you'll get a chance. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Is there something cooked for us? No, I am not your servant. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. They'd like to sleep in the same bed. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. I'd like to buy a volcano in Iceland. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Isn't the weather terrible? Tydi'r tywydd yn ofnadwy. Tydi'r tywydd yn ofnadwy. Tydi'r tywydd yn ofnadwy. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. The one is useless without the other. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall.